haratangujwe icese ibikorwa by'umugwi wigenga ujeje kugenzura urudandaza rukurikije amategeko Commission indépendante de la concurrence du Burundi mu rurimi rw'igifaransa. Ivyo bikorwa bikaba vyabaye kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 2025 i Bujumbura. Onezime Niyukuri arongoye uwo mugwi yasavye kuronswa ibikoresho bigezweho kugira uwo mugwi ushobore kurangura neza ibikorwa ujejwe. Ibikorwa by'umugwi bitangujwe n'inzego z'igihugu zashizeho uno mugwi, ibi biraduha icizere bwa mbere. Hanyuma abantu tumaze iminsi turiko turakorana mu bikorwa bitandukanye, tubahugura dusabikanya ibiri muri no tegeko, ivyo bategerezwa gukora, eka mbere n'ibikorerwa handi, navyo biratuma mu bikorwa byabo bahora bakora nabo bamenya yuko mu gihe bo bikora bitisunze amategeko bizoheza bikabagirako ingaruka mbi. Ikindi dufise nk'umwizero nuko tutirebanga. Uburundi busanzwe buri muri ayo mashirahamwe nari mpejeje kuvuga, muri EAC, muri Komeza, no muri wa muryango wagutse mbere wo mu karere ka Afrika wo guhanahana ibidandazwa ZERECAF. Ivyo rero bituma abantu bakorera hamwe, nico gituma uyu munsi mubona yuko mbere no muryango wa Komeza biciye muri ujya mugwi wakomeza ujeje byo guhiganwa mu rudandazwa, nawe nyene wari wahishikiye kugira ngo ufatanye n'inzego z'igihugu mu gutanguza ibikorwa by'uno mugwi. Intambamyi zishobora kuboneka muri ibi ni gihe abantu bigize nk'abatazi itegeko. Murazi yuko iryo tegeko rirahari kuva mu mwaka wa 2010. Intambamyi novuga yari hari yo kwishira mu ngiro yari yuko iyo tegeko nyene ryo nyene ryategekanya yuko habanza kujaho umugwi w'igihugu. Murumva rero yuko byari bigoye yuko nabo bakora muri ivyo bisata canke bakora ivyo bikorwa bishobora gutuma haba ihungabana mu bijanye n'ihiganwa gisunza amategeko, bashobora kwikika inyuma y'ivyo kugira ngo bashobore kubikora ukutariko. Ibi bisata ni bisata mu bisanzwe biba birimwo abantu batandukanye bakora ibikorwa bitari bike. Ushobora gusanga hari abashobora gukora kugira ngo bashobore kuzivya ayandi mashirahamwe canke bashobore kuyanigira mu meshi, canke ugasanga abantu bariko baragerageza guhindagura amazina atari mu ntumbero yuko ari guhindura izina gusa bisanzwe, ariko ari mu ntumbero yuko ushobora gusanga bariko baranakwepa kuriha amatagisi, canke baba bashaka kugira novuga ibisata byinshi canke amashirahamwe menshi mugabo usanga akukira n'ubundi ishirahamwe rimwe canke umuntu umwe. Umugwi w'igihugu uraraba ibikorwa tisunze amategeko mu bujanye no guhiganwa mu rudanazwa biriko bibebera ku gataka ku Burundi, ariko murabona yuko ibiba birenze imbibe navyo tubikorana n'ujya mugwi wakomeza canke ujya mugwi wa EAC uraba ivyo guhiganwa mu rudandazwa hisunzwe amategeko. Ubu turiko tuja mu buhinga bwa none aho urudandazwa ruriko rurahindura isura, bisaba rero yuko natwe tuba dufise ibikoresho ku buhinga bugezweho bishobora gutuma haba mu kwiyunguruza, haba mu gutohoza canke mu gucukura ibijanye n'ibirondegwa vyose ku makosa yoba yakozwe, dushobora kubikora bigashobora gushika ku nyishu tuba twifuza, hamwe no gutunganiriza abo bantu bose bashaka gukorera muri ivyo bisata. Yongeye kandi amenyesha ko umugwi wigenga ujeje urudandazwa rukurikije amategeko utaje gusubirira izindi nzego, ahubwo uje kugira ngo bafashanye. Twaje gusubirira izindi nzego mu bisata vyazo bifise ivyo bikurikirana. Twebwe ibikorwa cane cane duhagararako nibikorwa bijanye n'ivyo gukingira abaguzi, ariko ntimwibagire yuko nk'ikigo BBN naco kirafise uruhara rwaco mu kijanye no gukingira abaguzi. Ivyo nkabo muvuze Ordre des Pharmaciens du Burundi nabo barafise uruhara rwabo mu gukinga yuko ibikorwa n'imiti idandazwa itaza ari imiti yataye igihe kugira ngo amagara y'abantu ashobore kononekara. No kuvuga rero izo nzego tuzobandanya dukorana, ibiza mu novuga mu bikorwa turekuriwe n'amategeko, twebwe nitwe tuzobikurikirana. Ibisanzwe navyo mu gisata kimwe kimwe amategeko bafise ivyo ategekanya bazoheza babandanye babikora. Aho dusanze inguvu zidakwiye
turaheza tukitura izindi nzego kugira ngo bashobore gushira mu ngiro ibisabwa. Rero ntawogira amakenga yuko hoba habaye kwinjiranamwo oya habanamba umwe wese azoba afise igisata akoreramwo. Ibi tuje gukora hari inzego zindi zahora zibikora mugabo kuva itegeko igiyeho n'uyu mugwi ukajaho ivyo bikorwa biraheza bikazokorerwa bigazotunganywa no mugwi w'igihugu wigenga ukurikirana ibijanye n'urudandazwa wisunze amategeko. Twebwe icambere nk'umugwi tuba tujejwe nukuraba mbega ibiciro byashinzwe biriko birakurikizwa, nimba bitabiko birakurikizwa ni iki gituma bidakurikizwa, ni kwa gudashaka kw'abadandaza canke ko bari mu bisata bitandukanye canke ivyo biciro byashinzwe byo hari ibintu bitafatiye ko kugira ngo bishobore gukurikizwa. Ivyo rero nivyo duheza tugakora dukoreye hamwe nizo nzego nkuko nabishikirije zitandukanye kugira ngo turabire hamwe icokorwa kugira ngo igiciro cubahirizwe. Dusanze ivyategekanywa byose kugira ngo igiciro cubahirize bikwiye, abo bantu bariko baradandaza batisunza amategeko, ibihano bitekanijwe n'amategeko biraheza bigafatwa. Baba badandaza bato canke abadandaza njabukambibe, ikintu ca mbere batangura kumenya nuko rino tegeko kuva umugwi ushizweho ryatanguye gushirwa mu ngiro, no kuvuga mbere sabo gusa dusaba n'umurundi wese abona yuko hari ibintu bitariko biragenda neza nkuko amategeko abivuga. Ikindi tubasaba waba umudandaza muto canke abadandaza banini nuko bumenya ibiri muri rino tegeko bonyene n'imbere yuko tuza kubashikiriza bakaba babizi. Ikindi nuko mu nzego zisanzwe zifasha nukuvuga ziserukira bene gihugu canke abikorera utwabo eka mbere nabarya usanga bari mu bisata novuga bitegamiye politiki, mwabonye yuko no mugwi urimwo ibisata bitandukanye. Rero umuntu wese asabwa yuko yo kwitwararika gusoma ibiri muri no tegeko kugira ngo ntihagire usanga ari karenga akarimbi mu bikorwa vyiwe canke ari kakora ibitisunze amategeko. Mwijambo ryashikirijwe n'uwaserukiye umuyobozi mukuru w'umugujejwe urudandazwa rukurikije amategeko mu bihugu bigize umuryango wa Komesa, yashimye intambwe Burundi bugezeko mu rudandazwa rukurikije amategeko. Akavuga kandi ko ishigwaho ry'umugwi wigenga ujeje urudandazwa rukurikije amategeko mu Burundi ari intambwe ishimishije kugira Burundi bushike kwihangiro ry'Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040 uteye imbere mu mwaka wa 2060. Christine Niragira umwunganizi w'umushikiranganje w'ubudandaje gutwara ibintu n'abantu amahinguriro n'ingenzi nawe yakeje umugwi wigenga ujejwe urudandaza gubahiriza amategeko ku ntambwe uri kuratera. Akamenyesha kandi ko ihiganwa mu rudandazwa ryorohereza imigambi mishashi ivuka kandi bigatuma ibiciro ku isoko bigabanuka. Tubamenyeshe ko umugwi wigenga ujeje urudandazwa rukurikije amategeko umaze umwaka wemerewe gukora n'itegeko ry'umukuru w'igihugu nimero 1 akarongo gashinze ubusa 6 ryo kuwa 25 ntwarane umwaka wa 2010.